A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic dauh dauh orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic gorx-youz dorh nziex mbuo dongh guangc jienv ziangh hoc orqc, muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz ih hnoi ndau wuov doix jienv leiz-baaix hmz mbuo gapv zunv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oix borqv jienv orqc, yiem leiz-baaix hmz jiex daaih mbuo duqv hoqc yiem ndau wuov naaiv buonv Gong-Zoh Sou. Gong-Zoh Sou se benx yietc buonv sou dongh biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Tin-Hungh nyei gong-zoh zoux Ziouv nyei gong, Singx Lingh hnangv haaix nor zoux gong yiem gong-zoh nyei ziangh maengc, liuz dorh gong-zoh mbuo mingh zoux gong fai zunh kuv fienx mingh taux haaix norm dorngx, hnangv haaix nor tengx mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, hnangv haaix nor tengx ndau wuov butv baengc mienh haih longx daaih. Naaiv se benx Singx Lingh nyei gong, dongh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh fai lengc jeiv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc orqc. Liuz nor mbuo cingx daaih buatc gorngv ninh mbuo yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, ninh mbuo jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zunh kuv fienx. Ging-Sou yiem da'yietv zaang se daaih gorngv jienv mingh hnangv naaic, zunh kuv fienx yiem gorn lengc jeiv jiez gorn caux Yiutai Mienh. Liuz yiem naaic daaih aengx jiez gorn mingh taux ganh fingx mienh. Cuotv liuz Yiutai Mienh se ei Ging-Sou nor, ninh mbuo Yiutai funx ganh fingx mienh se benx Janx. Mingh taux Janx dongh hiuv duqv kuv fienx. Liuz maiv daan hnangv naaic, Gong-Zoh Sou yaac fih hnangv fiev gorngv taux ndau wuov Baulo sai-diex fai Bide fai Filipv mbuo ninh mbuo zoux nyei gong yiem haaix. Ninh mbuo hnangv haaix nor liepc jiu-baang, hnangv haaix nor dengv jiu-baang, hnangv haaix nor zunh kuv fienx liuz hnangv haaix nor ndau wuov ceix sai-gorx. Weic naaiv mbuo buatc naaiv buonv Ging-Sou se maaih i joux waac longc jienv orqc. Cingx daaih nzunc baav mbuo gorngv buatc benx Singx Lingh nyei gong, fai nzunc baav mbuo buatc taux ndau wuov kuv fienx se benx yietc joux waac longc jienv haic yiem naaiv buonv Ging-Sou. Liuz aengx mbuo aengx buatc taux zunh kuv fienx fai buatc taux sai-gorx nyei jauv, zoux sai-gorx fai ceix sai-gorx hnangv haaix nor longc jienv. Liuz mbuo yaac buatc taux haengh douh, zoux haengh douh nyei gong hnangv haaix nor longc jienv, benx haengh douh nyei gong dongh mbuo buatc yiem Baulo sai-diex nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo fih hnangv nyei oix nuqv jienv mangc yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 21 mingh taux 25. Weic naaiv mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc gaax haengh douh nyei gong-bou se haaix nyungc, fai fin-saeng nyei gong-bou se haaix nyungc, fai ndau wuov zunh doz mienh nyei gong-bou se haaix nyungc. Haaix nyungc dongh benx longc jienv jiex fai longc jienv haic yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv oix zuqc njiec buonv yiem haaix bung ndau orqc. Bun mbuo koi Gong-Zoh Sou 14 zaang yiem 21 mingh taux 25 orqc. Gong-Zoh 14 zaang 21 mingh taux 25 gorngv, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem Nde^mbi Zingh zunh kuv fienx, ziouc duqv mienh camv nyei daaih zoux sai-gorx. Nqa'haav Baulo mbuo nzuonx Litc^saa^daa Mungv, I^ko^ni^yum Zingh caux Bi^si^ndie Deic nyei An^ti^okc Zingh. Yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv, yaac mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo oix orn mienh zoux mienh gox. Ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc, ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc aengx jiex Bi^si^ndie Deic-Bung mingh taux Bam^fi^lie. Yiem wuov Be^gaa Zingh zunh liuz doz, ninh mbuo ziouc njiec taux An^taa^li^yaa Mungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh longc haengh douh fai Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, ninh mbuo i dauh se benx haengh douh dongh yiem gong-zoh zoux nyei gong, dongh mbuo buatc taux ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic zoux Ziouv nyei gong, cingx daaih buatc bun jiu-baang ninh mbuo mingh taux haaix norm mungv, mingh taux haaix norm zingh, yiem wuov norm mungv, yiem wuov norm zingh nyei mienh jiez gorn sienx Yesu. Yiem norm mungv nyei mienh, yiem norm zingh nyei mienh sienx Yesu hiaangx daaih, maaih sienx Yesu nyei mienh a'hneiv fongc horc ninh mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, gan jienv Baulo mbuo sienx kaux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, yaac aengx borqv jienv Ziouv nyei gong tengx jienv dengv jiu-baang. Naaiv mbuo buatc taux maaih yietv maaih nyeic dongh haengh douh zoux nyei gong fai zoux fin-saeng, zoux zunh doz mienh, ninh mbuo jiez gorn njiec buonv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Liuz mbuo buatc taux longc jienv haic bun taux mbuo ih jaax hnoi zoux Ziouv nyei gong-mienh, Fai maiv gunv mbuo zoux haengh douh nyei mienh fai ni, maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai ni, fai mbuo zoux ndo wuov Tin-Hungh nyei bou, zoux njaaux Ging-Sou yiem ndo wuov jiu-baang, fai mbuo cuotv guoqv nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo duqv hoqc hiuv yiem naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv longc jienv haic nyei gong dongh haengh douh nyei gong-bou dongh oix zuqc zoux, fai zoux fin-saeng, fai zunh doz mienh, fai zoux ndo wuov ziv sic mienh, dongh oix zuqc hietv hnyouv fai oix zuqc hnamv taux, maiv bungx lorz naaiv deix gong. Oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong-bou se haaix nyungc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv taux haengh douh nyei gong, jiex daaih mbuo Iu-Mienh se maiv gaengh maaih haengh douh za'gengh cuotv mingh ganh norm guoqv zoux haengh douh zoux Ziouv nyei gong, dongh ziepc zuoqv zoux Ziouv nyei gong liuz liepc jiu-baang zunh kuv fienx. Mv baac mbuo Iu-Mienh duqv hoqc hiuv taux haengh douh nyei gong daaih lauh aqv, weic zuqc maaih haengh douh dongh caux mbuo Iu-Mienh zoux gong. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix haengh douh dongh ninh mbuo siev jienv ninh mbuo ziangh maengc weic mbuo Iu-Mienh fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung fai ni oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh korv-lienh longc naaiv deix haengh douh haih maaih buonc tengx, maiv gunv yiem Zong Guoqv fai ni. Mbuo buatc maaih camv dauh haengh douh dongh ninh mbuo maaih buonc tengx mbuo Iu-Mienh. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh njaaux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh dongh sienx Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, mbuo oix zuqc hnamv taux haengh douh nyei gong. Se ndaangc Tin-Hungh ndo wuov zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei mouz deic weic baeqc fingx yiem naaiv baamh gen se mouz laanh mienh, maanc fingx mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, qiemx zuqc hiuv duqv Tin-Hungh fai hiuv duqv Ziouv Yesu. Weic naaiv haengh douh nyei gong se benx dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei gong. Mv zeiz benx maiv guoqv nyei mienh, fai benx janx-yangh yinh dongh mbuo heuc, fai dongh benx ganh fingx mienh, mv zeiz mbuo Iu-Mienh liuz zoux haengh douh daaih caux mbuo zoux gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih nyei lungh ndiev se hnangv naaic. Mv baac naaiv caamx lungh ndiev hnamv daaih taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh dongh sienx liuz Yesu, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc maaih hnyouv hnamv taux hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong, hnangv haaix nor benx haengh douh dongh Tin-Hungh oix mbuo zunh kuv fienx taux maanc fingx mienh fih hnangv nyei. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax, se gorngv Tin-Hungh longc mbuo Iu-Mienh zoux haengh douh, fai longc mbuo se gorngv mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux zunh doz mienh, mbuo nyei gong-bou se hnangv haaix? Mbuo buatc taux Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc zoux nyei gong. Da'yietv longc jienv jiex nyei haengh douh nyei gong-bou fai zoux zunh doz mienh nyei gong-bou se da'yietv zunh kuv fienx. Yiem 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem Nde^mbe Zingh zunh kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zunh kuv fienx se benx dongh mbuo nyei gong-bou benx longc jienv jiex, benx da'yietv longc jienv jiex nyei gong. Naaic se zunh kuv fienx. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, An^ti^okc jiu-baang paaiv ninh mbuo zoux haengh douh. Ninh mbuo nyei gong yiem An^ti^okc jiu-baang cuotv mingh taux ganh norm mungv, ganh norm deic-bung. Ninh mbuo nyei mbaeqc, ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei gong-bou se hnangv haaix nor? Zunh kuv fienx. Ninh mbuo maiv zoux haaix nyungc cuotv liuz zunh kuv fienx. Cuotv liuz oix bun mienh sienx kaux Ziouv Yesu, fai maiv gunv ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ninh mbuo nyei nza'hmien buonc nyei gong fai ni, mv baac mouz deic se weic bun ninh mbuo haih zunh kuv fienx jangv mingh, bun kuv fienx haih mingh gormx lungh ndiev, maiv daan weic Yiutai Mienh hnangv, yaac weic ganh fingx mienh dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu fai qiemx zuqc kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih benx haengh douh nyei gong-bou benx da'yietv longc jienv jiex se zunh kuv fienx. Ging-Sou gorngv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem Nde^mbe Zingh zunh kuv fienx. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz bun cing gorngv zunh kuv fienx nyei gong fai haengh douh nyei gong naaic, maiv zeiz yietc dauh haih zoux duqv dunh yunh. Weic zuqc haengh douh nyei gong se benx oix zuqc juangc jienv zoux nyei gong. Haengh douh nyei gong se benx dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Haengh douh nyei gong se benx dongh Mbaa^naa^mbatc fai Baulo caux jienv zoux nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo gorngv taux haengh douh nyei gong, mbuo Iu-Mienh se gorngv haih maaih haengh douh, maiv maaih, mbuo Iu-Mienh oix zuqc lomh nzoih juangc jienv fu-sux, juangc jienv dongh diuc hnyouv zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh laengz zingh Tin-Hungh naaiv deix i ziex hnyangx lungh ndiev, mbuo maaih Iu-Mienh yiem Janx-Taiv deic-bung, maaih Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, maaih yiem Zong Guoqv, maaih yiem Janx-Laauv, dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz, dongh mbuo heuc Yesu dongh hnyouv gorn, dongh eix leiz mbuo gapv jienv juangc sienx fim horpc nyei mienh muoz-doic, haih dongh diuc hnyouv nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux Ziouv nyei gong, cuotv mingh naaiv deix lungh ndiev, naaiv deix guoqv, dongh maaih mbuo Iu-Mienh sienx Yesu fai maiv gaengh sienx Yesu nyei guoqv. Weic naaiv cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv caux jienv zunh kuv fienx, cingx daaih haih bun mbuo Iu-Mienh haih nqoi hiaangx, haih sienx kaux Ziouv Yesu, haih bun mienh haih bieqc hnyouv daaih caux jienv sienx Ziouv Yesu camv jienv faaux. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc laanh qiemx zuqc laanh. Maiv maaih haaix dauh ganh haih zoux duqv, weic zuqc haengh douh nyei gong se Baulo caux Mbaa^naa^mbatc zoux. Haengh douh nyei gong se mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv nyei fin-saeng fai haaix norm guoqv nyei gorn, oix zuqc juangc jienv nanv jienv buoz, lomh nzoih caux jienv zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Zunh kuv fienx se benx da'yietv longc jienv haic nyei mbaeqc, dongh bun mbuo Iu-Mienh haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei gong. Haengh douh nyei gong mv zeiz ganh fingx mienh, mv zeiz yangh yinh nyei gong. Mv baac haengh douh nyei gong se benx dongh Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv baamh mienh qiemx zuqc kuv fienx. Mbuo Iu-Mienh ih zanc taux ziangh hoc, taux ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc hnamv taux kuv fienx se benx longc jienv. Haengh douh nyei gong se benx dongh mbuo lomh nzoih oix zuqc juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, fai juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mbuo dongh diuc hnyouv jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm guoqv deic-bung ndau, dongh juangc sienx fim horpc nyei mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh weic zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv maiv gunv mbuo benx haengh douh, fai maiv gunv mbuo zoux zunh doz mienh yiem jiu-baang fai ni, fai mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh ni, longc jienv jiex weic mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh se zunh kuv fienx da'yietv hnangv Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc zoux nyei gong. Mbuo yiem nyei deic-bung zoux bieiv fai zoux ziv sic mienh, zoux fin-saeng yiem njiec nyei deic-bung, oix zuqc nanv jienv buoz laanh ceix laanh, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Sai-gorx mbuo, ndau wuov gong-zoh mbuo yaac fih hnangv. Weic naaiv haengh douh nyei gong-bou longc jienv jiex se zunh kuv fienx. Da'nyeic longc jienv jiex nyei weic bun taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai benx haengh douh nyei gong-bou se haaix nyungc? Yiem Gong-Zoh sou 14 zaang 22 gorngv, yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv yaac mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo maiv daan zunh kuv fienx, maiv daan ninh mbuo mingh taux haaix norm mungv ninh mbuo zunh kuv fienx mingh, maiv daan ninh mbuo bieqc taux haaix norm laangz ninh mbuo zunh kuv fienx. Yiem zunh kuv fienx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yaac ceix jienv sai-gorx mingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv da'nyeic norm haengh douh nyei gong longc jienv haic se benx ceix sai-gorx nyei gong. Se gorngv mbuo zoux haengh douh, mbuo nyei mouz deic haengh douh nyei gong ei Ging-Sou, ei Baulo caux Mbaa^naa^mbatc zoux nyei gong se ceix sai-gorx. Fai se gorngv mbuo benx fin-saeng, fai se gorngv mbuo benx zunh doz mienh, zoux fin-saeng yiem jiu-baang, longc jienv jiex nyei gong se taan Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei kuv fienx caux ceix sai-gorx. Weic naaiv ceix sai-gorx se benx longc jienv maaih lamh hnamv haic nyei gong, maaih lamh hnamv haic nyei gong bun taux zoux haengh douh nyei mienh fai zoux fin-saeng nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem 21 taux 22 Ging-Sou gorngv, maiv gunv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mbuo mingh yiem taux haaix norm zingh, bieqc taux Nde^mbe Zingh, ninh mbuo zunh kuv fienx benx da'yietv longc jienv. Da'nyeic, dongh naaic deix mienh dongh ninh mbuo muangx haiz kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, ninh mbuo hnangv nor ceix naaic deix mienh benx Yesu nyei sai-gorx. Ging-Sou ziouc daaih gorngv ziouc duqv mienh camv nyei daaih zoux sai-gorx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, longc jienv haic nyei se ceix sai-gorx. Maaih mienh camv nyei daaih sienx Yesu longx haic nyei, mv baac sienx Yesu maiv gaux. Weic zuqc sienx Yesu se longx nyei, mv baac gauh longx jiex se ceix sai-gorx. Benx Yesu nyei sai-gorx se longc jienv jiex. Cingx daaih mbuo Iu-Mienh maaih sienx Yesu camv nyei, mv baac yiem mingh 5 hnyangx 10 hnyangx lungh ndiev gu'nyuoz hnangv haaix nor sienx Yesu nyei mienh wuov deix jiez gorn guangc Tin-Hungh, jiez gorn leih go Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz benx Yesu nyei sai-gorx. Weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz za'gengh oix laengz nyiemc bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc, diev siouc kouv weic Tin-Hungh fai a'hneiv siou liouh ninh mbuo nyei sienx fim. Maiv oix benx Yesu nyei sai-gorx, kungx oix benx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei mouz deic, Yesu paaiv njiec nyei waac yiem Matv^taai Sou 28 zaang 19 mingh taux 20 wuov, gorngv taux cuotv mingh zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh sienx Yesu. Mv baac longc jienv jiex nyei wuov joux waac yiem naaic Yesu hatc nyei wuov waac se ceix sai-gorx. Maiv gunv mingh taux haaix fingx mienh zunh kuv fienx longc jienv nyei, mv baac ceix sai-gorx daaih da'yietv. Liuz hnangv haaix nor ceix se zunh kuv fienx bun mienh sienx Tin-Hungh. Ging-Sou yiem naaiv yiemc Ging-Sou 20 yiemc gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo mingh bieqc taux camv norm mungv, camv norm jiu-baang, dongh ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, dorh ninh mbuo sienx liuz, maiv daan naaic ninh mbuo hnangv nor. Ging-Sou gorngv yiem wuov deix dorngx, yiem wuov deix dorngx eix leiz norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo mingh taux, norm-norm dorngx dongh maaih mienh sienx Yesu nyei dorngx wuov, yiem wuov norm dorngx aeqv, tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv. Ging-Sou longc mv joux waac gorngv tengx sai-gorx, bun cing wuov deix sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv zeiz daan kungx sienx Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo se benx Yesu nyei sai-gorx. Ninh mbuo jiez gorn sienx Yesu liuz, ninh mbuo jiez gorn longc hnyouv a'hneiv benx Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv Baulo, Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo hnangv nor ceix sai-gorx. Ninh mbuo tengx sai-gorx sienx wuonv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sai-gorx qiemx zuqc mienh tengx. Sai-gorx ninh ganh maiv haih cuotv. Yiem sienx Yesu nyei mienh haih benx sai-gorx duqv nyei fai? Maiv haih benx mingh duqv. Sai-gorx naaic zuqc longc ziangh hoc. Sai-gorx oix zuqc longc wuov ziangh hoc ceix cingx daaih haih benx duqv. Maiv maaih haaix dauh dongh sienx Yesu liuz yiem haih benx Yesu nyei sai-gorx se gorngv ninh maiv duqv ceix yiem Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv sai-gorx cingx daaih oix zuqc longc ziangh hoc. Sai-gorx cingx daaih oix zuqc longc ziangh maengc, haengh douh zoux nyei gong. Haengh douh nyei gong-bou se zunh kuv fienx. Haengh douh nyei gong-bou se ceix sai-gorx, ceix sai-gorx bun ninh mbuo sienx wuonv. Ging-Sou gorngv, yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ceix sai-gorx zuqc longc ziangh hoc. Ceix sai-gorx oix zuqc njiec buonv. Ceix sai-gorx oix zuqc longc zinh nyaanh. Ceix sai-gorx oix zuqc longc ziangh hoc. Mbuo dorh mienh ih hnoi sienx Yesu, mv baac ninh maiv haih benx Yesu nyei sai-gorx se gorngv meih maiv longc ziangh hoc caux ninh ceix ninh. Baulo sai-diex hiuv duqv naaiv deix jauv. Ninh gorngv kuinx gan longx Yesu nyei jauv. Kuinx sienx Yesu nyei mienh longc ziangh hoc caux ninh mbuo camv, dorh ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Haiz korv-fiqv haic dongh mbuo buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh maaih ziex norm dorngx jiu-baang dongh mbuo haiz fienx mbuo duqv buatc liuz se hnangv haaix nor. Buatc korv-fiqv haic se maaih ziex dauh guangc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ziex norm jiu-baang mienh jiez gorn namx njiec, weic zuqc yiem jiu-baang maiv maaih ceix sai-gorx nyei za'eix, fai yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo maiv maaih ceix sai-gorx nyei jauv, maiv maaih ziangh hoc ceix sai-gorx. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang cingx daaih maiv haih henv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv haaix norm jiu-baang ninh mbuo maaih njaaux Ging-Sou, maaih ceix sai-gorx nyei za'eix yiem jiu-baang, wuov norm jiu-baang maiv gunv mienh camv fai zoqc, mv baac maaih ziangh hoc manc-manc haih hlo faaux yaac haih sienx duqv wuonv. Weic naaiv mbuo hnamv daaih longc jienv jiex nyei gong weic bun taux zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux haengh douh nyei gong se ceix sai-gorx. Ih hnoi meih caux yie mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv, oix zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Gorngv mbuo zoux nyei gong longc jienv jiex nyei se ceix mienh nyei lingh wuonh, ceix mienh nyei maengc. Hnangv haaix nor ceix ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh haih benx Yesu nyei sai-gorx? Mbuo oix zuqc hnangv nor njiec buonv weic naaiv nyungc mienh. Liuz oix zuqc dorh ninh mbuo sienx Yesu ndongc haaix haih duqv benx Yesu nyei sai-gorx. Ging-Sou gorngv Baulo sai-diex mbuo, Mbaa^naa^mbatc mbuo, maiv gunv ninh mbuo zunh kuv fienx dorh ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo zunh jienv mingh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziangx liuz, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc aengx nzuonx daaih Li^saa^taa Mbungv, aengx Ni^ko^ni^yum Zungv, aengx nzuonx daaih, aengx nzuonx, aengx nzuonx daaih maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv joux waac maaih eix leiz. Mv daan dorh mienh sienx hnangv, aengx nzuonx daaih ceix ninh mbuo, aengx nzuonx daaih ceix ninh mbuo, ceix ninh mbuo faaux nyei sienx fim, bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv faaux, ceix ninh mbuo, aengx kuinx ninh mbuo, aengx gan longx Yesu nyei jauv. Ninh dorh nzuonx daaih mbuox ninh mbuo oix zuqc diev. Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc diev, mbuox ninh mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc, weic zuqc benx Yesu nyei sai-gorx oix zuqc longc noic diev. Mv baac se gorngv benx Yesu, sienx Yesu nyei mienh nor, hnangv haaix nor, kungx sienx hnangv se oix longx nyei jauv nyei ziangh hoc. Mv baac nzunc baav sienx Yesu nyei mienh guangc Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc ninh mbuo maiv duqv ceix faaux yiem longc noic diev nyei jauv. Buangh zeqc naanc, buangh camv nyungc ni, ninh mbuo sienx fim mau, ninh mbuo jiez gorn leih go yaac guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zoux fin-saeng fai mbuo zoux dorh mienh nyei mienh, mbuo zoux jienv haengh douh, mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax, haaix nyungc dongh bun mbuo Iu-Mienh mau njiec? Haaix nyungc dongh sienx Yesu nyei mienh sienx Yesu liuz maiv lauh tuix bouc, benx mingh duqv nyei fai? Weic zuqc maiv maaih mienh orn hnyouv. Benx mingh duqv nyei fai? Weic zuqc maiv duqv ceix ganh nyei sienx fim, fai maiv maaih ceix sai-gorx nyei jauv. Benx mingh duqv nyei fai? Yiem jiu-baang fai yiem njiec dongh mbuo nyei gong-bou nyei ndau maiv maaih ceix sai-gorx nyei za'eix. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh haih souv wuonv, haih sienx Yesu, haih benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo qiemx zuqc ceix sai-gorx nyei jauv, ceix sai-gorx nyei za'eix. Weic naaiv haengh douh nyei gong se zunh kuv fienx. Haengh douh nyei gong da'nyeic se ceix sai-gorx. Hnangv Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang, mingh taux haaix norm mungv, ninh mbuo mouz deix nqaengc haic bun taux ninh mbuo se zunh kuv fienx dorh mienh sienx Yesu. Sienx liuz ninh mbuo njiec buonv ceix wuov deix nyei mienh, wuov deix nyei maengc bun ninh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih orn hnyouv, aengx nzuonx daaih tengx ninh mbuo. Tin-Hungh oix nyei, Tin-Hungh heuc mbuo mouz laanh mienh se weic benx Yesu nyei sai-gorx. Mv zeiz benx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Sienx Yesu nyei mienh longc jienv nyei. Mv baac se gorngv sienx Yesu nyei mienh, mv baac se gorngv mbuo mv zeiz benx Yesu nyei sai-gorx nor, se gorngv mbuo buangh sienx hnyouv nyei ziangh hoc ni, mbuo haiz haih tuix bouc. Se gorngv mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc ni, mbuo haiz oix guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv benx Yesu nyei sai-gorx nor, bun cing wuov ninh duqv seix jiex mueiz, ninh duqv hoqc hiuv taux siouc kouv nyei jauv, ninh duqv hoqc hiuv taux oix zuqc longc noic diev camv nyungc siouc kouv weic zuqc Baulo sai-diex yaac mbuox ninh mbuo hnangv naaiv. Weic haaix diuc Baulo sai-diex hnangv naaiv gorngv duqv mengh? Weic zuqc ninh fiev buonv Ging-Sou yiem ndo wuov da'yietv Ti^mo^tai, dongh longc jienv nyei njaaux taux Ti^mo^tai hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc ninh maaih zingh nyeic, ninh maaih zingh ginx waac. Ti^mo^tai benx yietc dauh ninh nyei lingh wuonh nyei dorn, dongh ninh duqv longc ziangh hoc dorh ninh mbuo sienx, duqv longc ziangh hoc ceix ninh faaux daaih, liuz aengx bun ninh nanv jienv jiu-baang nyei gong. Liuz ninh aengx fiev fienx orn ninh nyei hnyouv, dongh Ti^mo^tai zoux Ziouv nyei gong nyei ziangh hoc, maaih nyungc baav haiz aqc duqv mingh nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih mbuo buatc haengh douh nyei gong-bou longc jienv haic se ceix sai-gorx. Se gorngv mbuo benx jienv haengh douh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo za'gengh hnangv haaix nor ceix ganh dauh nyei ziangh maengc, haih dengv jienv mbuo nyei gong nzipc jienv mingh. Se gorngv mbuo benx fin-saeng yiem jiu-baang, mbuo zuqc lomh nzoih koi mbuo nyei hnyouv hnamv mangc gaax haaix dauh dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, liuz a'hneiv bun mbuo ceix ninh mbuo ziangh maengc, siev duqv a'hneiv bun Tin-Hungh longc. Mbuo zuqc njiec buonv longc ziangh hoc ceix wuov nyungc mienh, fai zuqc maaih ceix sai-gorx nyei za'eix nyei guanh, bun ninh mbuo haih hlo faaux sienx Yesu liuz, mv daan sienx Yesu hnangv, weic zuqc naaiv deix sai-gorx haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx mingh. Hnangv Yesu nor, yaac ceix 12 dauh sai-gorx, mv baac duqv 11 dauh dingx laaih dauh mingh, mv baac maaih yietv maaih nyeic ceix sai-gorx. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh. Ceix sai-gorx se maaih lamh hnamv bun taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv fai yiem Janx-Laauv deic-bung fai yiem Zong Guoqv, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz baamh mienh hnamv. Weic zuqc Baulo mbuo hnangv naaiv zoux. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei jiu-baang nqoi hiaangx yiem gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, liuz maaih mienh jorm hnyouv sienx Tin-Hungh, maaih gong-mienh cuotv daaih yiem yietc norm ziangh nyei gong. Weic naaiv ninh mbuo maaih hnyouv ceix sai-gorx. Weic naaiv deix sai-gorx dongh ninh mbuo ceix daaih hlo faaux yiem sienx fim daaih, ninh mbuo cingx daaih haih paaiv gong, haih orn ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc benx da'faam longc jienv jiex nyei gong fai haengh douh nyei gong-bou, dongh benx da'faam norm nyei gong-bou se orn mienh zoux mienh gox, fai orn mienh, dengv mienh, tengx mienh, bun ninh mbuo aengx borqv jienv Ziouv nyei gong zoux. Da'yietv zunh kuv fienx dorh ninh mbuo sienx ndaangc. Sienx liuz hnangv nor ceix ninh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Benx Yesu nyei sai-gorx mv deix mienh muoz, dongh mv deix sienx Ziouv nyei mienh naaiv, bun ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, orn ninh mbuo zoux mienh gox. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem 23 yiemc jiez gorn mingh taux 25. Hnangv mbuo nzuonx yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 23 mingh taux 25. Yiem 23 Ging-Sou gorngv, yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox. Ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov haengh douh nyei gong-bou da'faam se orn mienh zoux mienh gox. Ging-Sou gorngv yiem norm-norm jiu-baang. Weic naaiv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo zoux haengh douh, ninh mbuo zunh kuv fienx taux haaix sienx Yesu nyei mienh yiem wuov, ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo orn mienh dauh yiem norm-norm jiu-baang, orn mienh tengx dengv jienv ninh mbuo gong. Liuz ninh mbuo hnangv haaix nor orn? Mv zeiz la'guaih zoux, mv baac ninh mbuo da'yietv mbuo buatc ninh mbuo daux gaux camv, ndaangc orn daux gaux camv, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, oix orn haaix dauh zoux Ziouv nyei gong, haaix ginv haaix dauh longc camv daux gaux. Liuz ninh mbuo yaac zei, Ging-Sou gorngv zei. O lorz Tin-Hungh nyei za'eix daux gaux jouh yaac zei, mangc gaax Tin-Hungh hnangv naaiv dorh ninh mbuo lorz dongh mienh haih zoux duqv mienh gox zoux Ziouv nyei gong. Liuz zorqv naaic deix mienh gox fungx bun Ziouv. orn wuov deix mienh gox nyei, zorqv ninh mbuo nyei maengc yiem jiu-baang daux gaux dengv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc longx naaiv deix mienh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Daux gaux zei liuz, zorqv ninh mbuo fungx bun Tin-Hungh. Maaih yietv maaih nyeic, bun gong-mienh jorm jienv zoux Ziouv nyei gong, tengx dengv jienv norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo mingh koi daaih fai ninh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo yiem naaiv mbuo duqv hoqc hiuv longc jienv haic nyei ndau wuov gong bun taux meih caux yie, bun taux yengc jeiv se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, fai se gorngv Tin-Hungh nqa'haav hingv mbuo Iu-Mienh hnamv taux oix fungx haengh douh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv taux wuov ndaangc hingv Tin-Hungh oix koi jauv, Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh sienx Yesu nyei mienh jorm hnyouv daaih haih fungx haengh douh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo mienh mbu'ndongx fai ni, yiem ganh norm guoqv fai ni, cuotv mingh tengx ganh fingx mienh fai ni, mbuo Iu-Mienh haih tengx ba'miuh fai ni, tengx janx-ba'ei fai ni, tengx ganh fingx mienh fai ni, aengx mingh cuotv mingh taux tengx janx-zei fai ni, mingh taux tengx janx-taiv mienh fai ni, cuotv mingh ganh norm guoqv yaac se hnangv. Se gorngv mbuo naaic kang gong taux ndongc naaic, dongh mbuo Iu-Mienh ganh haih maaih mbuo Iu-Mienh nyei haengh douh, dongh zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc maiv la'kuqv gorngv hnangv haaix nor orn ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei gong-bou se oix zuqc haaix nyungc. Fai haaix dauh se gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux haengh douh nyei gong, meih zuqc hiuv duqv dingc gorngv meih nyei gong-bou se haaix nyungc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haengh douh nyei gong longc jienv jiex yiem naaiv yiemc Ging-Sou, dongh Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc benx dauh doix haengh douh nyei nyungc zeiv dongh Tin-Hungh longc liuz bun mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gorngv yiem haaix norm guoqv oix zuqc zuotc nyei se, haengh douh nyei gong se da'yietv zunh kuv fienx, da'nyeic ceix sai-gorx, da'faam orn mienh zoux mienh gox fai tengx mienh, bun ninh mbuo ndau wuov jiu-baang buonc ndau nyei mienh haih faaux daaih zoux bieiv, haih faaux daaih liuc leiz ninh mbuo nyei gong. Korv-fiqv haic norm baav gong maaih ziex dauh haengh douh nanv jienv maiv kangv bungx, cingx daaih bun ndau wuov buonc deic ndau, buonc deic nyei jiu-baang maiv maaih qaqv haih hlo faaux, cingx daaih maiv haih hlo. Liuz haengh douh bungx buoz nyei ziangh hoc, buonc deic nyei jiu-baang mau njiec maiv haih zoux mv zaic. Fai norm baav dorngx fai dauh baav haengh douh yaac bungx camv jiex ndaangc bun buonc deic nyei ganh zoux mv hiuv duqv hnangv nor zoux, maiv haih tengx dengv jienv. Weic naaiv mbuo hoqc hiuv camv haic yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong fai mbuo benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai mbuo benx haengh douh fai mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang fai ni, fai yiem njiec haaix norm dorngx fai ni, bun mbuo hiuv duqv gorngv longc jienv haic nyei se ceix sai-gorx. Hnangv haaix nor haih dorh mienh sienx? Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen se weic zunh kuv fienx. Mbuo zoux nyei se weic ceix sai-gorx. Ziex nyungc za'eix yiem jiu-baang, ziex nyungc zoux cuotv hnamv oix zoux nyei jauv yiem jiu-baang. Maiv gunv zoux leiz-baaix fai ni, hoqc sou fai ni, hoqc waac fai ni, fai zunh kuv fienx fai ni, njaaux Ging-Sou fai ni, yietc zungv bun mbuo nyei mouz deic nqaengc se weic ceix sai-gorx, weic ceix ninh mbuo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Liuz weic bun naaic deix ceix nyei mienh naaic haih tengx ndaam-dorng Ziouv nyei gong, borqv jienv Ziouv nyei gong mingh. Weic naaiv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx mbuo qiemx zuqc naaiv deix zoux Ziouv nyei gong. Mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qiemx zuqc haengh douh. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mbuo maaih haengh douh. Ih zanc taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, zoux haengh douh, dongh zunh kuv fienx, dongh ceix sai-gorx yaac orn mienh fai dorh mienh, liepc mienh, ceix siang-guanh mienh lunx mienh souv jiez sin daaih tengx jienv mbuo, caux jienv mbuo zoux jienv gong mingh yiem wuov ndaangc hingv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung fai ni, yiem Meiv Guoqv fai ni, yiem Zong Guoqv fai caux Janx-Zei Guoqv oc, bun mbuo Iu-Mienh haih zuotc haengh douh nyei gong, haih zuotc Baulo, Mbaa^naa^mbatc zoux nyei gong, bun mbuo hietv hnyouv taux nyei dorngx, bun mbuo maiv la'kuqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.